Quen canta? Eu son Berto e a miña compañeira chámase Carla. O concurso trata de acertar o título das seguintes cancións e o grupo que canta esa canción. Pensamos que as cancións son bastante sinxelas e todo aquel que queira participar que nos chame aos seguintes números de teléfono: 687686 se chamades dende Galicia e 653908 se chamades dende Portugal. Agora déixovos coa miña compañeira Carla, que vos vai presentar a primeira canción. Olá, boa tarde, eu sou a Carla. Agora, muita atenção. Para participar, terá que ligar para os números 653908 ou 687686. Para ganhar um CD, basta adivinhar o grupo e o nome da música. Eu vou-vos dar uma pequena pista para que seja mais fácil adivinhar a música. O nome do grupo que a canta tem algo em comum com o rio português. Ben, a seguinte canción que ides oír é dun grupo galego bastante coñecido. Intentad adiviñala e chamai. Ben, este grupo ten o nome dun río da comarca de Ponteareas. O río é o río Tea. Así que con esta pista penso que vos é bastante sinxelo. Juana, óesme. Dende onde nos chamas? De Río Frío. Dende Río Frío? Sí. A ver, dinos o grupo e o título da canción, sábelo? Sí, estou na lavadora. Está na lavadora? Sí. E o grupo sábelo? Como grupo? Sí, o nome do grupo, sábelo? No. Ai, non sabe o nome do grupo. Coa pista que che dei non o sabes. Ten o nome do río Tea. Ten algo máis, aparte diso. Espera. A ver. É un animal, aparte do nome do río, hai un animal antes. O xabarín. O xabarín, non, non é o xabarín. Mira, sinto moito, pero intento de novo. Vale. Vale, gracias. Fallar. Temos a primeira chamada no ar. Olá, bom dia. Temos a primeira chamada no ar. Olá, bom dia. É que enquanto tu estavas a receber a chamada dali, veio uma chamada de Portugal. Eu prendi a linha, só que o miúdo não entendeu bem e desligou. Portanto, ele é capaz de tornar a chamar. Portanto, pode fazer, estás a fazer maravilha, sem problema, estás a fazer bem. Hola. Como te chamas? Javi. Como? Javi. Non te entendo. A ver. Javier. Xavier. Sí. Xavier, dende onde nos chamas? Desde Ponteareas. Desde Ponteareas. A ver, dinos o grupo e o título da canción. Son os Caimáns do Río Tea con Estou na lavadora. Moi ben, Xavier, noraboa. Gracias. Mira, Xavier. Que? En que escola estudias? No, Fermín Bouza Brey. Bueno, pois mira, a partir de mañá Sí. o premio que ganache foi un CD. Vale. E podes pasar a recollelo polo Instituto de FP de Ponteareas. Ah, vale, gracias. Non colgues, que os compañeros de Salvaterra che van coller os datos, vale? Vale. Chao. Olá, de novo eu com mais uma música portuguesa. Já sabem que para participar terão de ligar para os números 653908 ou 687686. A ver se adiviñades esta, entón. É bastante sinxela. Escoitaina e chamaime. Os teléfonos son os seguintes: 65 76 86 se chamades dende Galicia e 65 39 08 se chamades dende Portugal. Animádevos. Con quen estou falando? Que vai? Como te chamas? Pablo. Pablo, dende onde nos chamas? De onde chamas? Pablo, dende onde chamas? O Instituto FP Ponteareas. Ah, bueno. A ver, sabes o título de algunha canción? Sabes o título da canción? Como era o título? Rebeca, dos Rebeldes. Moi ben, Pablo, noraboa. Pablo, acertache o título. O premio que che corresponde é un libro. Pasas a recollelo a partir de mañá, se non colgas, clase, <laughs> aí no Instituto de FP de Ponteareas. Rebeca dos Rebeldes. Ya lo dije, ya lo dije. Pablo, óesme. Pablo. Pablo. Pablo, me oes? Capullo. Pablo. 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 A ver. Bueno, xa vistes que Pablo tuvo moita sorte. Intentar chamar os números 65, perdón, 68 76 86, chamades dende Galicia, ou 65 39 08, chamades dende Portugal. Esta canción é pa rapazas, pa ver si sabedes, e chamades tamén e vos animades, vale? Bom, agora é a vossa última oportunidade de concorrer, por isso liguem para o 653908 de Monção e ou 687686 de Galícia. Bueno, con esta música despedímonos. Xa sei que os premios non foron moitos. Entón, deixámosvos e ata outra. Carla vaise despedir de todos vós tamén. Bom, com muito gosto me despeço. Tchau e até à próxima. I will survive without you. Agora vais ter que dizer, desculpar que te despediste, mas afinal que surgiu realmente uma chamada surpresa. Está bem? A gente vai por aí aqui uns 3 minutos. Bom, desculpem então, mas afinal sempre há uma chamada. Olá, bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia, eu queria participar. Sim, com quem é que eu estou a falar? Com Andréia Rodrigues. Andréia Rodrigues, que nos está a telefonar de onde? De Monção. Monção. Então, Andréia, qual é a música que tu achas que sabes? O grupo é Diva. Diva. E o título é Amor Errante. Sim, senhora, parabéns, acertaste. Olha, tu estudas? Diga? Tu estudas? Sim. Aonde? Escola Preparatória de Monção. Na Escola Preparatória de Monção. Olha, acabaste de ganhar um CD. Quando puderes passas lá na tua escola, a partir de amanhã que já vais ter. Tá? Tá. Pronto, bom dia, obrigada. Nada. que estuvo a facer.